Selamat pagi anak-anak, Bapak akan lanjutkan. Bapak ulang sekali lagi penjelasan materinya. Simak baik-baik anak-anak. Baptisan membasuh tubuh dan jiwa kita dari gaya dan cara hidup yang lama. Ya, sebelum percaya Tuhan kan hidup lama itu hidup dalam dosa. Ke gaya dan cara hidup baru, yaitu hidup menurut ajaran Kristus. Ya, hidup lama dalam dosa, tapi hidup baru hidup sesuai dengan firman Tuhan, sesuai dengan ajaran Kristus. Ya, jadi itu bedanya hidup lama dan hidup baru. Dengan demikian dalam hidup baru ini kita dibebaskan dari perhambaan dosa. Sebaliknya kita menjadi hamba Allah di dalam Yesus Kristus. Ya, dulu hamba dosa, setelah percaya Tuhan dibaptis menjadi hamba Kristus, hamba Allah. Ya, dibebaskan dari hamba dosa artinya manusia diberi kekuatan untuk melawan kuasa dosa dengan mengandalkan kuasa Yesus. Ya, seharusnya kalau sudah percaya Tuhan tidak hidup lagi dalam dosa, tidak berbuat dosa. Ya, baptisan menjadi pertanda seseorang menjadi milik Kristus. Ya, kita mati bersama Kristus dan bangkit bersama Kristus juga. Ya, melalui baptisan kehidupan lama yang penuh dosa dikuburkan dan kita bangkit dalam hidup yang baru. Jika demikian, apakah baptisan merupakan jaminan keselamatan bagi orang Kristen? Keselamatan diperoleh hanya karena anugerah Allah di dalam Yesus Kristus. Ya, jadi keselamatan itu anugerah anak-anak, ya. Iman di dalam Yesus Kristus, ya, bukan karena baptisan. Baptisan tidak menyelamatkan. Baptisan adalah simbolis bentuk ketaatan orang yang percaya Kristus. Ya, kita dibaptis karena kita telah diselamatkan oleh Allah di dalam Yesus Kristus. Ya. Jadi tindakan Allah mendahului tindakan manusia. Semua yang kita lakukan merupakan wujud jawaban kita terhadap kasih karunia Allah di dalam Yesus Kristus. Semua manusia berdosa, karenanya semua manusia membutuhkan pengampunan. Ya, jadi orang berdosa semua perlu pengampunan, perlu Kristus. Ya. Pembaptisan hanyalah merupakan awal dari suatu proses sepanjang hidup sebagai anak-anak terang. Ya, jadi tidak cukup orang percaya itu hanya berhenti dibaptis, setelah itu tidak setia, tidak taat. Ya, ada tindak lanjutnya, ya, yaitu berdoa dan membaca Alkitab, ya, secara terus menerus. Ya, ketaatan, ya, merupakan bagian dari proses itu. Ya, dengan membaca firman Tuhan dan berdoa, hidup kita akan diubah Tuhan. Ya, hidup sebagai anak-anak terang artinya berpikir, berkata-kata dan bertindak sesuai dengan firman Tuhan atau ajaran Yesus. Ya, sehingga hidup kita akan menjadi serupa dengan Kristus. Bapak lanjutkan, simak baik-baik. Anak-anak, kita akan melihat baptisan Yohanes. Ya, baptisan Yohanes. Baptisan Yohanes adalah baptisan pertobatan yang dilakukan di Sungai Yordan. Anak-anak, Yohanes membaptis di mana? Di Sungai Yordan. Tuhan Yesus dibaptis di Sungai Yordan. Oleh siapa? Yohanes pembaptis. Ya. Sebenarnya orang Yahudi yang hidup jauh sebelum zaman Yohanes, pembaptisan pun sudah mengenal adanya baptisan. Ya, yaitu melalui adat pembasuhan, ya, seperti yang dilakukan oleh Nabi Elisa terhadap Naaman. Ya, Naaman waktu kena kusta, ya, disuruh Nabi Elisa, ya, mandi di sungai, ya, dan akhirnya sembuh. Ya, itu simbol bahwa dia mandikan, disucikan. Ya, adat pembasuhan dalam perjanjian lama lebih mempunyai arti sebagai penyucian diri, sedangkan baptisan Yohanes bersifat eskatologis, ya, nubuatannya menuju kepada Kristus yang akan membaptiskan dengan Roh Kudus. Ya, di dalam Markus 1 ayat 4 sampai 8, ya, baptisan Yohanes sekalipun bermakna penyucian diri dari dosa ataupun pembasuhan, namun sifatnya melambangkan pertobatan dan pengharapan akan kebangkitan Kristus. Jadi simbolis anak-anak baptisan itu, ya. Mati bersama Kristus,
dikuburkan bersama Kristus dan dibangkitkan bersama Kristus. Ya, itulah kabar baik ya di dalam Yesus Kristus ya. Bapak lanjutkan ya di dalam pelajaran bab 3 ini. Bapak akan lanjutkan minggu depan ya. Kita bersambung dalam pertemuan kedua ya. Mohon apa yang sudah Bapak jelaskan dibaca berulang-ulang di rumah ya, supaya mengerti ya. Tolong materinya dibaca-baca lagi. Kalau ada hal-hal yang sulit ya, bisa ditanyakan kepada Bapak langsung ya. Bisa japri, bisa telepon, bisa WA dan sebagainya ya. Selamat belajar anak-anak. Pelajaran kita hari ini sampai di sini ya. Jangan lupa ya, kita terus tetap setia ya, berdoa, membaca Alkitab agar Tuhan senantiasa menyertai kita ya. Tuhan Yesus memberkati. Mari kita tutup dengan doa. Kita satu dalam doa. Bapa dalam surga, pada saat ini kami boleh belajar firman-Mu. Kiranya anak-anak-Mu boleh mengerti kebenaran firman Tuhan, betapa pentingnya hidup di dalam pertobatan, hidup di dalam Tuhan, dalam sikap, tingkah laku, pikiran, perbuatan, senantiasa mentaati firman-Mu. Ajarkan kami untuk mentaati firman-Mu Tuhan. Berkati anak-anak-Mu dalam belajar, berkati keluarga, orang tua, berkati guru yang mengajar. Biarlah kami semua dalam kasih karunia dan perlindungan Tuhan. Kami juga mohon ampun segala kelemahan kekurangan kami. Di dalam Tuhan Yesus, Tuhan Juru Selamat kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Selamat pagi, Tuhan Yesus memberkati.